Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law, ya ten kaw na 2024 ning December shata 27 ya shana lu lada shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Gasat gala majan laja nga ai, Manmaw Manje ginra hpe Myen hpyen gumshem dap ni gaw nbungli hte n-gun dat gap gasat ninghkap nga ai lam, shawng lam lit nga salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn Manmaw Manje mare kata ni de laknak kaba si gap bang ai lam ni mung ting yang galaw nga ai majaw, Manmaw kata hpyen koi yen ai lam n galaw ai sha, shanu rawng nga ai, ginra mung mare masha ni hkra hkala hkrum ai lam ni mung, shani shagu ngu na byin hkrum nga ai lam, Manmaw ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Dai zawn, Myen hpyen gumshem dap kawn nbungli hte bawm jahkrat gasat ai sha n-ga, laknak kaba ni mung gap bang nga ding yang rai nga ai majaw, Manmaw mare kaba kata na mung mare masha dum nta hten za wan hkru hkrum ai lam ni mung, law jat nga ding yang re hte, phone line, internet line ni mayak a majaw, matut mahkai ai lam ni hta mung yak hkak hkrum nga ai lam chye lu ai. Hpare ginra kata nga ai ma kaji ni makawp maga si n lu htu ai majaw, ma kanu kawa ni myit tsang nga ai lam ginra masha ni tsun ai kawn chye lu ai. Lai wa sai shaning 2023 ning February shata hta HPA karum ningtum uhpung uhpawng ni kawn, karum madi shadaw ya ai majaw, ma kaji makawp maga si htu la lu ai rai tim, dai hpang daw kaw nna gaw si n du mat ai majaw, ya aten du hkra ma kaji ni yawng makawp maga si n lu htu mat sai nga nna, Hpare mung shawa si rung na magam gun shara wun langai tsun ai re. Hkrun lam yak hkak ai hte, hkrun lam kaw Myen hpyen gumshem dap hte ginra sin Pyithu Sit hpyen hpung ni kawn laja lana sawk jep ai lam ni nga ai majaw, karum ningtum uhpung uhpawng ni kawn mung makawp maga si karum jaw ai lam hkring mat nna n lu htu mat ai shaning hku rai sai lam, ginra masha langai tsun ai re. Ma kaji makawp maga si gaw asuya kaw nna mung, ja gumhpraw shaw nna mari shalai ya na matu, hkrun lam mayak sha n-ga, si mawan mari na matu mung, mayak ni grai law nga ai lam matut sagawn chye lu ai. Rakhine mung ginra Gwa myu makau na Myen hpyen gumshem dap a Hkamaya 562 dap dung hpe AA hpyen hpung ni htim gasat nga ai majaw, Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni mung nbungli bawm hte ninghkap gasat ai lam galaw nga re hpe na chye lu ai. Magway ginra Hpekana mare hpe Myen hpyen gumshem dap ni December 26 ya shani, mare kata htu shadut shang wa nna mung shawa ni a dum nta 30 jan daram hpe wan nat jahten kau ya ai lam ginra masha ni tsun ai. Bago ginra Bago Yuma hte ni kahtep ai mare makau hkan, ndai laman Myen hpyen gumshem dap ni kawn, hpyen n-gun htu shadut ai lam ni hte hpyen shamu shamawt ai lam ni galaw nga ai re hpe ginra masha ni tsun ai kawn chye lu ai. Dabei myu kata hta Myen hpyen gumshem dap hpung ni hte ginra makawp hpyen hpung ni gasat gala majan laja lana byin nga ai lam matut sagawn chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mung shawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.